Sardawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan muiq-eu jawrnan arnan, Miqyaer-euq arnan aqduimaf tiqkawv lof-aer tanqnymr lar-awr nae, Miqyaer-anr jaceuq lar, Miqyaer nae cawqcawq lar, Miqyaer-euq dawq dzawgeuf lar-euq ma. Iqnan guiqlanq huiq-eu Irtsav-euq daefzir garkawv tiqkawv lof-aer dzawgeuf mawfnya arlawq. Irtsav ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข Guiqlanq ถ่ายดอก nar พระพร teu aqjeq laer aermawf la laer aernar, laqkhaq caer-eu laer aermawf-aq, ความสุข ความชื่นชมยินดี laer aermawf-aq. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr laqkhaq caer caer bidaef mawf-a. Nawr aqgeu tiv-anr jawrlaw hawrkhawf, iqnan nawq-eu daefzir aqgeu tiv-anr jawrlaw hawrkhawf, Miqyaer nawq-anr laqkhaq caer caer bidaef mawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan guiqlanq heu laqkhaq caer-eu Irtsav-euq daefzir, Irtsav laer aernar, aqjeq laer aermawf-a laer, uir-eu laer aermawf-a. Arlawq, teumirnae laqkhaq caer-eu li uir-euq daefzir aqduimaf dzaw le. Iqnan arlawq, aqjeq mirnae aqyawf guiqlanq za-eu nga. Aqjeq mirnae aqyawf guiqlanq huiq-eu nga. Aqjeq mirnae aqyawf laqkhaq caer caer daef-eu nga. Aqyawf tiqjawr-ir maqmr laeq haw-a laq. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq tiqjeq maqjav-eu mirnae laqkhaq caer caer daefnya-eu laq. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Haeq khoer maeqhu haeq heudeuq-anr tiqkawv lof-aer dzaw aqgui kar-eu. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13-anr tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณของพระเจ้า Aqmeq. Jawrnan ngae nan Miqyaer-euq nymr-anr lafkhoer jawr-eu ghaq, jawrnan dzeur-eu tiqdan-anr nae nar, muiqlar sanrlar, bawle zale, jeuqle ovle-awr, muiqlar maerlar-awr guiqlanq za taef-a, laqkhaq caer taef-a. De teumirnae, jawrnan ngae nan-aq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu arnan mirnae, yawqgar yawqtaq jawr byov, Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-awq. Arlawr mrshawq arlawr Miqyaer jaceuq-eu, tiq นมัสการ tiqpov lafkhaq par taev naeq sher arlawr. De, nawmaf-anr ghaq zaqlar mya laq. De guiqlanq ma khoerjeq laer, Miqyaer-anr jaceuq nga tersar tsawrtsir maqtsir-euq armyav ghaq jawrle lar laf baqdir naeq-a sher. Or, tersar tsawrtsir maqtsir naeqlaf-eu baqkar-eu nar, nar aqlaf tsawrtsir maqtsir naeq-eu baqdir naeqlaf ghaq armyav ghaq jawrle. Haleluya! Laqkhaq caer lar gar nya. Tersar tsawrtsir maqtsir-eu tsawrhaq myaqlar luf-eu mirnae, aqlaf tsawrtsir maqtsir-eu tsawrhaq myaqlar luf-eu mirnae, aqlaf khawf tersar khawf tsawrtsir tsir mar-iq yawqjeq yawqmar ngar dzaeq maqtsir paq nga laf deuq arlawr. Haleluya! Haeq teumae aqdui aqlaf baqdir-awr tersar yurdov-eu teu Miqyaer-anr ghoer ma, Miqyaer-anr gaq ma laer aernar, Miqyaer khawf aqduimaf-anr aernaeq luf luf ma. Aqli-or, aqli-eu paw jawr-a beu. Aqli-or, ngar khawf nawq-anr gaq ma. Aqbur-or, ngar khawf nawq-anr gaq ma. Aqli-or, ngar nawq-anr ghoer mr ma de. Aqbur-or, ngar nawq-anr ghoer mr ma laer, nawmaf-anr aqkar pov aqlaf baqdir-awr nae tersar gur nae car ngae, Miqyaer tov aer mya laq laer narhaq haw de. Aqmeq. Teumirnae ngaq-anr Miqyaer tov aerlaf mirnae ngaq-anr aqlaf maqbaqdir tersar maqyurdov-awr maqjawr coer nya. Ngar Miqyaer aernaeq le, Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaq ma aernar, Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf nya, ngar nawq-anr gaq dzaeq le. Ngar nawq-anr gaq ma, ngar nawq-anr maeqhu gaq le laer aer nya le. Haleluya! Miqyaer ngaq-anr gaq mae aer sher. Ngar Miqyaer gaq ma. Haeq heu ngaq pov yawkhav khav-aer yawkawr kawr-aer maqnaqler ni, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar Miqyaer gaq ma laer ngaq pov aerkar-eu tiv danlar ma laq? Nyiq, smr, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar Miqyaer gaq ma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar Miqyaer gaq ma, Miqyaer ngaq-anr gaq mae, ngar Miqyaer gaq ma, gaq mae, ngar gaq ma. Ngaq nae aerhuq khawr. Haleluya! Teulof maqaer mirnae laqkhaq maqcaer nga lawr, mrshawq mrtuf taq-anr nae ghawqmya ghaq jawr-a. Maqbi shafdawr-ir mawf mirnae khoerghaq heughaq laer lafnoer maqtoeq. Nawr teulof aer paq nga laqkhaq caer larni. Aqmeq. Jaceuq-eu sanqbof 119 deuvzaq 59 lafkhoer aertaq-euq, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae, nawr aqjeq janr-eu khawfni Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mae laq laer Miqyaer-euq dawq-anr ya ciqcaev haw-aq. Ngar noeq-eu heu Miqyaer dawq-anr tsaq mae laq, ngar ngaeq-eu heu Miqyaer dawq-anr tsaq mae laq, ngar mr-eu laer ghae heu Miqyaer dawq-anr tsaq mae laq laer Miqyaer-euq dawq-anr tsaq nar, mr ghae-awq maqguv-awq gar. Aqmeq. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nga laer nar, cirkhof khof-awr nae laeq-ir nya-eu jeq-aq, maqtsaq maqya ir nga maqya can nga laer, Miqyaer-euq garma Miqyaer-euq dawqpaw nawq aqkuir ciqtsaq khof lar-awq arlawq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq baoq aryaq lof-aer dawqpae taq-eu oeq jeq jav nga. Puq haw mawr haw-eu, puq haw mawr haw khawf yawmuiq mae. Aerkhawf tsawrmawq deuq taef-aer yawqjeq navluf siqjir nya laq. Arnavni mawq khawf Miqyaer lof-aer maqmawf-a. Tsawrhaqzaq tiq yar khof aer-awq, Miqyaer armyav khof mae daeflaf-euq. Maqaer nya gar keuvni li-eu maqbaw ni daeflaf-eu mirnae tsawrmawq yawnya mar-iq Miqyaer parnya dzaeq-a. Aqmeq. Nar, ghawqmya ghaq zaqsiq tsawrganr dzaw laf-eu gar dawqpae taq-a. Dzaw-eu teu armyav khof dzaw-a teu aqcawq dzaw-eu. Kharmyav-eu khawf 20 khof aer-a, 24 khof aer-a, ngar jir maqgar dzaw ma. Aerkhawf, lafsanq maeqdzaq myav khawfni maqle keuv nya. Miqyaer-anr tiqcaev nar, aqmeq. Tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqza, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr maqkeuv-a. Nuima huiqkhar maqza. Zanrtaq khoftaq maqmuiq laer maqngeur lawr khawf maqbyan jir-a de. Taqmirkhanq aqgeu paw arngawf le loq. Aqcar paw, maqmirkhanq lawr, aqma paw, aqgeu hmq tsaqlar nae deuq. Aqgeu hmq tsaqlar aernar, aqgeu khanq-anr jawr nar khoerpaw tsaqni mr khoer tsaq mae. Aqmeq. Nar aerkhawf Miqyaer-euq dawq-aq khoergar tiqjeq heugar tiqjeq laer maqngeur. Yawqkhanq yawqmir navluf yawqyamq yawqlan navluf maqpov maqpar lar. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu tsaq mae. Miqyaer-euq dawq-aq byan dzaeq-eu mirnae. Teumirnae daefzir-eu garkawv narhaq ngae arlawq, tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-eu la aer ngae, armyawf nae lar maqngeur, Miqyaer nae bae-euq mae. Aqmeq. Nar aqjeq gharduq daefle laer nar, hawqdzaq-eu gharduq laq? Aqjeq gharduq dzaq-eu hawr, sanqbof dzaw-ir gharduq laq? Sanqbof dzaw aqjeq gharduq ya dzaw-ir-a? Hawqpov zeur-eu pyur zalarni laq? Arlawq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu-aq, aqduimaf yar ngae yar mr le nga. Tiqnan keuvlar ngae-aq, laftav nymr-anr ghofler ma. Aqmeq. Shaqzanq yamawr ngae aqjox yajanr la? Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq kawqlanr pafsaef-ir miq-a laer-a, jirbaq dawr-ir miq-a laer maeq-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima zifdan ni aqyawf-anr ghoe nar guvkhar maqza. Aqmeq. Nawr nawq-anr lavtsoeq lar-eu shaq-eu jeq-anr ghaqler nyani, deuvghaq nyani, Yeqsur cawba nya mae. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu Yeqsur-anr ghoe nar ngar yawqjeq nav mrnya shar nya ma. Aqmeq. Haeq teu mae de. Nar teumirnae, shir nar lawr, tsawrhaq shir nar lmqbymr-anr jir-a laq? Maqjir-a. Aqyawf-euq saflar irduq nyiq gar jav. Yeqsur-anr jan nar, mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav ya jawrle-awr, maqjan nar, shiq, yawpuir puir ghae shiq khoer lawr lawq. Yawpuir mae laq? Yawshuir. Yawner mya, aqjox-aer shiq yawpuir yawshuir laer aer jawr siq mya. Shiq yawner khoer irbuir buir buir-aer jav-eu oeqlanq-anr caf gar aer-a laq? Aqgar caf-a jeq? Lanzaq-a jeq laq? Lanma-anr. Surghaq irpeuq paq nya-eu gar, ngar lawnmr maqir de. Ngar siqnya-eu tiq ghaq-iq maqbi. Ngaq nae jav nar, gheu khof laer taq-ir laer taq-ir laer taq-ir laer taq-ir laer. Aqmeq. Ngar khar ghaenya ngaq-eu daefzir heu-aq, aqgar tiq ghaq maqbi mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, shir nar lmqbymr jir-eu maqngeur nga. Mqtav mirkhanq-anr bi le mawf nya. Aqmeq. Nawr shir nar, nawq-euq saflar mqtav mirkhanq-anr yale ma laer yawduq baw ma laq? Yawduq lavbaw, yawduq aqjox lavbaw nya la aernar, Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, yawduq baw, yawduq baw nae Miqyaer naeq-aer yajawr le ma. Aqmeq. Oke, dzeurlaf ngaejawr-anr Ardanqbae sanqbof deuvma 25, Aqbyaqhaq daefpoeq-awr shir-euq garkawv arlawq, การสิ้นชีวิตของอับราฮัม dzawgeuf le. Dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq-a laer, arsaq saq ngae keuvni jeuqle ovle-awr, jeqbir hawr-eu lafsawq bif yaf-eu mae. จงเกิดผลจนวาระสุดท้ายของชีวิต Nyiq jeq tiqjeq, daefpoeq-eu khawf shir yamq tsaqlar nar yashir-eu mae. แม้ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ก็มีวาระสุดท้าย Dzeurlaf ngaejawr-anr arlawq, ngaq-euq saqlaq lor Doctor Russ Miqyaer-anr naeq-aer ghofjawr ler-eu gar yawbui bui-eu arlawq, online pawnae ngaq-anr myavbir dov mawf mir-a. Aerlawr khawfni tiqpov yadzoer ma, tiqpov yadzoer ma. Aerkhawf, maqtae siq saqlaq lor de. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, daqshir shir-aq, yarkhaq maqshir, yarkhaq zaq-anr taq yaf-eu mae. ภารกิจที่พ่อเริ่มไว้ ลูกทำให้สำเร็จ Heu yarkhaq heu yawmuiq khawf pyeufnya. Yawmuiq nar zaqdeuq mr tsaf lef-awr nae mrbyan. Teumirnae kakhof-eu arlawq, kakhof-eu garma heu Aqbyaqhaq shir nar Irtsav mr tsaf lef-awr nae Yaqkov mr tsaf ghae-eu mae. Aerkhawf maqmuiq, yawmuiq jeq taef-aer maqngeur, maqmuiq-eu jeq khawf cantae le-a. Aqyawf nae mrlaeq-eu baqdanae, Irsaqmeqlar baqdanae iqnan keuvni Miqyaer-euq tsawrhaq-anr guirdeuv deuvlar-eu Iqsaqlamq tsawrhaq teu Irsaqmeqlar-euq zaqdeuq uvdeuq-a. Teumirnae aqda nae-eu mrlaeq-eu khoer zaqzir aryar artanr zir-anr keuvni-euq deuq nga laer mawrlar. Teumirnae taqmr laeq iqbax taqmr arlawq. Yawqghaq navluf-eu nymrjir gardzaq garkawv jav-eu mae. ทุกครอบครัวมีปัญหาครอบครัวของตน Nawq-eu zawqjir gardzaq garkawv jav mae laq? Maqjav-eu tiqghaq nav jawrle laq? Maqjawr-a. Maernawr taef-aer jav-eu maqngeur nga ma-iq. Nawq gardzer jawr-eu tsawrhaq khawf jav nga. Teumirnae Miqyaer nawq-anr taef-aer khaeq-awr nae Miqyaer nawq-anr maqgaq-eu maqngeur nga. Miqyaer gaq mae. Aqmeq. Ngaq jeq tiqjeq dzawgeuf-eu jeq, guiqlanq-eu jeqbir-anr noeqpoeq-awq. ถ้าอ่านจะมองให้เห็นคุณค่าของมรดก อย่าขายมันไป Arlawq, Ersawr ghaq aqyawf-euq huqbaw zaqyo hawnyoer tiq khmq baqdanae anqdzaq arlawq, heulof taqghae arlawq. Teumirnae Doctor Russ noeqmawr mir-a arlawq, haegar aqyawf-euq daefzir nar heudeuq gui nya mae. 2 Tivmorseq deuvma 4 deuvzaq 7 tiq nyiq smr, ngar guirdeuv yawmuiq-aer deuv-awr, ngar caev paq-aer ghae-eu garma caevli-euq ma. Ngar jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq laf-euq ma. Arlawq, de tsawrhuiq tsawrma tiq ghaq mae. Nar aerkhawf ni-a, aqda maqjawr khawfni zaqdeuq yamr davlef-eu mae. Arlawq, mr davlef ngae tiqjawr, guiqlanq huiq-eu lafkhoer, laqkhaq caer-eu lafkhoer yamr davlef-eu mae. Hae teumirnae iqnan aqdui tiqkawv lof-aer guiqlanq huiq-eu Irtsav-euq daefzir, อิสอัคดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข laer tiqkawv lof par gui kar tiq nyiq smr, guiqlanq huiq-eu Irtsav-euq daefzir, อิสอัคดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข arlawq. De haegar nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu maeqhu paw ir-eu maeqhu tiqghaq navnav Irtsav garkawv haeq laer aer-a. อิสอัคเนี่ยเป็นลูกธรรมดาที่มีพ่อที่ยิ่งใหญ่ arlawq. Irtsav teu-aq, aqcawq kharngeur ngeur-eu gar nae tsawrhuiq tsawrma pyeuf-eu aqda jawr-a laer aqyawf aqda-eu Aqbyaqhaq-eu garkawv deuvma 14 deuv boftaq. Aerkhawf aqyawf-euq uqshoe aer-eu lof-aer deuvma tiq deuv bof-anr taq-euq taef aqyawf garkawv taef nar lawq. Nar อิสอัคเป็นพ่อที่ธรรมดาธรรมดา แต่มีลูกที่ยิ่งใหญ่ aqyawf-euq zaqyo aqsur ghaq nga aernar, Yaqkov garkawv jir. Yaqkov tsawrmyanr khoer-aq, Irsaqleqlav laer par-euq khoer iqnan keuvni, aqyawf-euq zaqyo-euq tsawrmyanr kurluf-aq, Irsaqleqlav mirkhanq, Irsaqleqlav Yaqkov laer aer ngae tiqjawr. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr aernar, aqyawf-euq zaqyo khoer-aq, aqyawf navmaqtser tsawrmyanr dov-aq. Teumirnae aqyawf-aq aqjeq nga laer, tsawrma pyeuf-eu zaqyo jawr-eu aqcawq kharngeur ngeur-eu aqda. Teumirnae tiqdzerdzaq aernar, aqyawf aqda lof khawf maqkeuv, aqyawf zaqyo lof khawf maqkeuv nga. Teumirnae Irtsav caevzaf taq-awr nae ngoerngoer jawr-ir mae laq? Mar, aqyawf-anr geur-eu jeqbir Miqyaer nae biftaq-eu khoer, aqyawf laqkhaq caer caer uir uir-aer yawdaef daef-eu daefzir-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr aqjeq laer aermawf laer irtsav aernar, lawq uir li uir arlawq. Teumirnae, de, nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer lawkhawf ngae, nawq-eu taf-aer dzaeq-eu jawr-eu taef-a. Nawq-euq arkhof myaq dzaeq-eu tsawrhaq nawq-eu taf-aer dzaeq-eu, nawq-euq arkhof nyir dzaeq-eu nawq-eu taf-aer dzaeq-eu arngeur-iq, nawq-euq shaqbymr-anr nawr nuikhanr shir-awr nae daefpoer-awq. Laqkhaq caer caer daef-awq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Aqcawq-anr taq ciqcaev, aqcawq-anr taq ciqcaev. Aqmeq. Aqcawq-anr ciqcaev nar nyiq jeq dovlar de. Aqcawq taf-aer dzaeqle aernar nuima huiq-eu, nuima huiq-eu yawmuiq mae laq? Maqmuiq-a. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, nuinyir nyir-eu, nuinyir nyir-eu yawmuiq mae laq? Maqmuiq-a de. Teumirnae, nuima maqhuiq, nuinyir maqnyir aer sher. Ngar, ngar pyeuf gar nuikhanr shir ma. Tiqpov aqli tiq ghaq arlawq, mrle-anr ir nae-euq aqcawq nae bi lankaev-anr nae orkar birkanr nae ghoflar nga. Miqyaer mae ngaq-anr heuhuir taev jeq ghae baenaeq laf, hawmawr maqtser bae nae, kamr laer ghofle ni baenaeq laf-awr nae aqcawq-anr bidov ghaq nar ghaq ngaq-anr ghofler baenaeq laf nae cancan ir nar, mardae arbawq hawmawr nae, sher, mardae baw bae ghaq jawr bae taq nga, arsiq maer ghofle ni, arbawq maer heuhuir taef, arbawq maer heuhuir taef, arsiq maer ghofle ni bae taq nga. Miqyaer mae, ngaq-anr maqbae tsaq taq lor, gar jir maqbae tsaq nar nga. Tawrma mawr-a jawr-eu arbawr irkeuv-awr nae, haersher, arbawr maer ghofle ni, siq heuhuir taef, siq heuhuir taef, arbawr maer ghofle, jawr bae taq nga. Ngaq-anr jawr heu maqtser bae naeq-anr jawr ghaq le nar ghaq ghofle ghaq nar ghaq, Miqyaer mae ngaq-anr mr-a laf dawqcawq lof-aer shawq ma khawf ghaq-anr garkhawf jeq-eu ghaq-eu ghaq-anr nar baq laer, jawr-aq siq bi gar dov la, bi gar dav naeq lawq. Jawr-aq bawr dawq ghofdov dov jawr-eu, jawr-aq siq bi gar dav ghae nae, Miqyaer bae tsaq nga, bae tsaq nga. Miqyaer nae jawr-eu arsiq khoer mardae huini bae lawr nar maqdae ir meuq-a lawq. Miqyaer bae tsaq mae, aqmeq. Miqyaer-or, aer Nawr bae tsaq mae. Nawr ngaq-anr heulof baenaeq laf-eu-aq, ngar nuikhanr shir ma. Aqmeq. Teumirnae dov paq nya laq? Ngar ngeur lawnmr-aq mardae arsiq bi gale. Aerkhawf Miqyaer nuima yawmuiq nar siq-a lawq. Aqmeq. Ok, teumirnae daefzir-anr nae dzawgeuf-eu jeq ir maqhaeq ardanq bae jeq aqjeq nga aernar, Miqyaer-euq dawq-anr jan nar guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขในชีวิตได้โดยการเชื่อฟังพระเจ้า Miqyaer-euq dawq-anr jan nar guiqlanq huiq-eu mae laer aer sher. Aqmeq. De nawr guiqlanq huiq-eu daefzir pyeuf mawf nar Miqyaer-euq dawq-anr jan. Nawr laqkhaq caer caer daef mawf nar Miqyaer-euq dawq-anr jan. ถ้าใครต้องการที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุข ให้เชื่อฟังพระคำของพระเจ้า การเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเป็นกุญแจของการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu heu-aq, laqkhaq caer caer nuisar of of-aer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef daef-eu mawqtawf dur mae. Aergar Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni guiqlanq huiq-eu tsawrhaq aqjox ghae la? Aqjeq maqjanr la? Aqjeq janr la laer, Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1 nae 1 nyiq smr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Aerkhawf, aqyawf Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqtsaevler ni, aqyawf-euq zanrdawq-anr dzardziv dziv-eu mae. Aqyawf-aq, lawrgawv gawv taw kataq-euq arbawr lof-aer dur-awr, aryamq saflar ngae arsiq siqle-awr, arpawf-aq khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqmeq. Muiqlar sanrlar-eu mae jeq. Miqyaer-euq dawq-anr laqkhaq caer-eu tsawrhaq, or, ngar ngaq-euq daefzir lafkhoer guiqlanq aqjeq mirnae keuvlar, ngar guiqlanq aqjeq mirnae zale laer tiqdawq taef-aer ya aer nar, ngar jan-aq, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu mirnae za-euq ma. De, Miqyaer-euq dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yamawr mae laer Jaceuq sanqbof lafkhoer khawf paraer taq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae nawr laqkhaq caer caer daef mawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr jan. Aqgar tiqkawv lof gui ghae ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 26 deuvzaq 1. Mirkhanq khoerkhanq-anr maeq-awr shuf-eu jeq Aqbyaqhaq-euq zir-anr tiqpov keuvle-awr, nymq-mr khawf maeq-awr shuf-eu jeq tiqpov par keuvle taq-euq mae. Khoermirnae, Irtsav Geqlar meuq-anr Pirlirtiv-euq sanqpaq Aqbirmaqlaev jawr-eu gar le-euq mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Irtsav-anr jawr-eu gar dovle-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr Irjirtuv-anr taq-ir. Ngaq nae nawq-anr aernaeq-eu mirtsaq-anr jawr-awq. Nawr mirkhanq heukhanq-anr jawr-awq. Ngar nawq naeq-aer jawr-awr, nawq-anr guiqlanq bif ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar mirkhanq heukhanq khanqlan ni nawq-anr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif ma. Ngar nawqda Aqbyaqhaq naeq-aer kamq taq-euq lof-aer mrbyan ma. Hae, Aqbyaqhaq tsawrhuiq tsawrma khawf shaq-eu jeq yamawr maeq de, maeq-awr shuf-eu. Nar Irtsav-anr khawf par keuvle-euq, ghoer, Miqyaer ghawqshaq maqgaq-eu ghae la laq teu. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr dzaeqlar-eu laer bi keuvle nya shaqzanq ghawqmya pov. Aqmeq. Nawr iqnan tiqjeq nav-anr shaqzanq daqluf le la? Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer-euq baoq par yamawr dzaeq mae de. Yawqghaq navluf yawdaef daef-eu lafkhoer-aq, maqawq-eu jeq yawshaq jeq yamawr mae. Teu taqzanq ler. Siqnya-awq, Sanqpaq Yeqsur aer-eu mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq, nuinoeq-eu leur maqlar-eu jeq, guv-eu gav-eu jeq jav mae. Aerkhawf, laqkhaq caer-awq, ngar ghaqler ma, ngaq-anr jan-awq, ngaq-anr ghoe-awq. Jeq teumirnae, yamawr mae, yamawr mae aer-eu-aq bi guv ir-eu aer maqngeur de. Shaqzanq-anr yamawr mae aer-eu teu-aq yadaq mae. Yamir nar, uqyaer yadae mae laq? Nanrsar yalawf mae laq? Khaqpuiq khaqlaer ya uq mae laq? Aqgan nae yabi tsawv mae laq? Maqmr ir ghawqghaq mir-a lawr tov nar, aqdzawq argan aqtov ngaeq mae. Nawr aqtov maqngaeq ya-ar lawq. Yamawr mae-iq, yamawr-eu mirnae, khoerdeuq-anr yamawr ngae maqzanq ler, maqtsawq guv-ir, maqcaev byov. Aqjox ghae-awr nae uqyaer yaerle nar, mawrkaf khov, mawrkaf siqnya ma. Uqtsar tsarlar nar khawf, buirkaq khov, buirkaq khov khoer mirtsaq duq nya mae laq deuq. Khov khov ma ya khov nga nae-ar lawq. Khawqpyur uvlar nar khawf ni, khawqpyur-aer mae, khaqlaer uvlar nar khawf maeqtsanq ya tsanq-eu jeq nga lawr lawq. Aqgan maqbi tsawv ni beu, saeqnawv maqnawq ni taq-ir lawq. Saeqnawv nawq-anr nae ir nya-a mae. Laeqhmq nya. Teumirnae, hae, heugar maeq-awr shif-eu keuvle mirnae Irtsav caev byov ma laer noeq nga. Caev byov ma laer noeq-aq, Miqyaer Irjirtuv-anr taq-ir aernaeq-a. Irjirtuv-anr ir aernar, mirtsaq-anr uq-ir-awr nae mirtsaqzaq daef-eu lof-aer daef-ir, mirtsaqzaq mrdzaq khawf dawr-eu jeq mrdzaq khawf dawr-ir ma. Miqyaer-eu gar mr-aq maqdzaq luf nga laer caev byov-euq gar aermawf-eu lof jov-a. Ov lar mir-a. Miqyaer nawq nae, nawr shaq shaq-aer yajawr gar khawf, shaq-eu jeq keuvle nya laer taq caev byov. Ghawqmya ghaq or cawv nav-iq nae arcuiv ngaeqdzaq nya laer caev byov laer taef pyawq. Garkawv maqjav-eu tiqgar-iq maqjav laer sheq. Garkawv-anr caev dzeur jircoer mae laq tov nar? Maqcaev dzeur jircoer-a. Miqyaer jawr laer aernar jawr nae, arlawq Miqyaer-euq aerdawq gaqler haegar Miqyaer nae dawqmuiq tiqdawq ngaeqtaq-euq aqduimaf dzawgeuf par ghae, ngar noeqtaq-awr nae, aerma mrshawq ba nae ngaeqngae cawle. Heu-aq dawq-eu jav ghaq mae de. Shuirdawq saerdawq aer sher. Aqgeu dawq nga aernar, ngar nawq naeq-aer jawr nawq-anr guiqlanq bif ma. Aqjeq laer? Miqyaer ngaq naeq-aer jawr ngaq-anr guiqlanq bif mae. Nawr khoerlof-aer mirnae nawq-eu arcar armar jawr ghaq myavnav nav nga aqyawf-anr jir aernaeq-a. Miqyaer nawq naeq-aer jawr nawq-anr khawf guiqlanq bif mae laer naeq-a. Aqmeq. Heu-aq Miqyaer-euq sarjax mae de. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nae aqdui-anr guiqlanq bif ma laer aertaq-eu gar jan-awr nae zifdan ni tuvtae taq-awq. Teumirnae nawr laqkhaq caer caer daef mawf nar, Miqyaer-euq dawq-anr jan. Ardanqbae sanqbof deuvma 26 deuvzaq oeq-anr nae gui ghae ma. Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr mqtav-euq aqguir deuq lof-aer bimyaq bibae lar ma. Khoeruqtaf, ngar mirkhanq heukhanq khanqlan ni nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif-awr, mirtsaq-euq khoertav-euq tsawrjeuq tsawrca Dawqtawvluf nawq-euq aryoeq-eu baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqbyaqhaq ngaq-euq tersar narhaq geuf-awr, ngaq-euq khaerdawq, ngaq-euq zanrdawq khofdawq, ngaq-euq zanrtaq khoftaq hawr-eu ngaq-euq zanrdawq deuq-euq maeqnan cantae-euq mirnae, ngar heulof-aer janr-eu ma. Khoermirnae, Irtsav Geqlar meuq-anr jawr-euq mae. Haleluya! Geqlar laer aernar, jawrduq laer aermawf-a de. Yawqghaq navluf gharduq Miqyaer tsaqtsov taq-euq aqgeu ghaq aqmyan aqgar jawr-eu laer. Teumirnae, hae Miqyaer Irtsav-anr sarjax dzaq nga. Ngar nawqda-anr guiqlanq bif-eu yawqjeq navluf nawq-anr bif ma. Aqbyaqhaq-anr keuv-euq guiqlanq khoer Irtsav-anr keuvle nga. Aqmeq. Teumirnae, Miqyaer nae kharaer taq-euq guiqlanq sarjax dzaqtaq-eu heu aqdui-euq gharduq mae de. Jan nar, haeq teu mae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufnya-eu laqkhaq caer caer yawdaef daefnya-eu Miqyaer-euq dawq-anr jan nar guiqlanq huiq-eu mae laer tiqpov paq-aer sher. Haeq dawqmuiq dawqma khoerdawq taqngaer de. Ardanqbae sanqbof deuvma 26 deuvzaq 22 aqjox aer-a laer, ngar nawq naeq-aer jawr-awr nawq-anr guiqlanq bif ma. Aqjeq laer? Nawr Miqyaer-anr aernaeq sher teulof-aer, nawr ngaq naeq-aer jawr-awr ngaq-anr guiqlanq bif mae. Ngaq pov tiq nyiq smr, nawr ngaq naeq-aer jawr-awr ngaq-anr guiqlanq bif mae. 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 Ok, teumirnae haeq heu-aq ngaq-anr ghaq zalar gar nae-aq, ngar ardanqbae ngae-aq, aqcawq maqbi aer ni ngar taef-aer aer laer noeq lawq. Nar Miqyaer ngaq-anr aer-a, nawr taef-aer taqyur taqle-eu le, Miqyaer aqcawq khawf bifnaeq ma. Nawmaf khawf bifnaeq ma laer aer mirnae nawmaf khawf bigeuf ma. Aqmeq. Nawmaf ghaq ghae tsawrtsir taqtsir-a lawr, aqcawq-anr maeqnaeq-ir de. Aqmeq. Teumirnae, ngaq nuima tmq lar gar nae-aq, Miqyaer-euq dawq dovlar sarjax dzaq naeqlaf. Ngaq nae jawr-awr nae yawqgar navluf de, yawqgar navluf, yawqjawr navluf de, yawqjawr navluf, yawqgar navluf laer, yawqgar navluf, yawqjawr navluf laer, yawqjawr navluf. Haleluya. Laqkhaq maqcaer paq nga laf teu. Nuima maqtmq paq nga laf, nuima tmq jawr nuima zifdan ni-a. Heu hmq taef khawf maeqjir nya-aer khawf kawr ya-ir nga lawq. Ok. Haeq Miqyaer-euq sarjax aqjeq jeq laer jav. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 33 aqjeq laer taq. Miqyaer-anr jeqhu pov nar nuijeq nuideuq yawqjeq navluf Miqyaer lanqnaeq laf ma laer taq. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 lafkhoer aertaq, ghaqdoer doer-eu tsawrhaq deuq ngar jawrgar lar-awr nawq-eu khavbaev pipyar naeq nya laer Miqyaer aer-eu mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 23 hawr-eu uqshoe khoerdawq aqyawf tiqdeuq ma. Sanqpaq Yeqsur aer, ngar nawq nae mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni jawr ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 28, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma laer Miqyaer sarjax dzaqtaq. Maqmuiq-eu jeq-euq lafkhoer nae khawf Miqyaer-anr jan nar yawmuiq jeq dovlar mae. Jaceuq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 8 heugar ngaq-euq ข้อพระคัมภีร์ ma, ngaq-euq yaerbof ardeuv Miqyaer dawq, Miqyaer aertaq, ngaq-anr shar-awq shar nar, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf nawq-anr bifnaeq-awr, mqdzer mirdzer keuvni nawq-euq jeqbir bi ghoflar ma laer-eu. Ardanqbae ngae ngaq-anr maqaer dov shaf nya. Aerkhawf iqnan keuvlar ngae-aq, Miqyaer ngar aqyawf-anr shar-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Mirtsaq khoertav aryar aryar mirkhanq-eu tsawrhaq aqyuif aqtsu deuq-anr Miqyaer-euq dawq yamaeq naeq-eu mirnae khoer-aq, Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq lof-aer shar nar za taef-a laer aer tawq-aer, Miqyaer mr nga laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ok, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma nymr paq. Guiqlanq huiq-eu Irtsav-euq daefzir-anr nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq dawq-anr jan nar guiqlanq huiq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Laeqir-euq gar nae dzawgeuf nar guiqlanq huiq-eu mae laer sher. มีความสุขในชีวิตได้โดยการเรียนรู้จากความผิดพลาด Haesher, Irtsav-ar lawq, Miqyaer nae teunav nar sarjax dzaqtaq-eu khawf, ngar jan ma, Miqyaer ngaq nae janr, Miqyaer ngaq guiqlanq bif mae laer jan khawf, par mr laeq-ir-a le. Tov ghae nya nya laer aqdui tsawrhaqzaq teu-ar lawq. Uqshoe-anr Miqyaer nae gaq ma guiqlanq bif ma janr ma laer aernaeq-eu nae, par mrbanq-ir-a teu. Aqjeq mrbanq-ir nga laer aerkhawf ni, aqyawf aqda nyiq pov mrbanq-eu aqyawf tiqpov taef mrbanq-eu mirnae, civ maqgar aer lawq-ar lawq, dzawgeuf-eu mirnae ar lawq. Hae, 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 32 lafkhoer tiq nyiq smr, nawmaf Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqleqsar tsawrhaq-anr maqaer, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr maqaer, coeqler deuqler paq-aer taqmr. Khoerjeq tiqpov tiqgar nav nav, coeqler deuqler paq-aer taq mr aer-a, sanqtif tif paq-aer taq mr aer taq. Iqbax mr nar, aqcawq, khoerjeq lawr, Miqyaer-euq zaqnui deuq sanqtif tif-a. Miqyaer-anr maqjan-eu heqleqsar deuq sanqtif tif-a. Hawr-eu yawqha-anr paqtaf-eu yawqha paeqzaq jir sanqtif tif-a. Ghaq baq-ir-a, nuima gaka-ir-a. Daef teumirnae, maqmuiq-eu maqtsaq-eu jeq taqmr laer Miqyaer-euq dawqmaeq taq mae. Aerlaw hawrkhawf, laeq-ir-eu khawf laeqbymr tawv-awr iqbax aerdawq nar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae, Miqyaer-aq iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Aqmeq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 tiq nyiq smr, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawr tsaq-eu lafkhoer, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq iqbax taqmr, aqcawq sanqtif tif duq pyeuf-a. Yawqha-anr yawqha khawf maqmuiq-a. Arsaq saqlar ngae, aqyawf nae mrbanq-eu mirnae, irtsav jir tsaqtsaq yashaq yadaq mae de. Haeqgar gui-ir ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 26 deuvzaq 6-anr nae, khoermirnae, irtsav Geqlar meuq-anr jawr-euq mae. Khoerngae, khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawf-euq miqzaq-euq garkawv narhaq ngae, aqyawf aer-eu, Heughaq ngaq-euq dmrma ma. Aqyawf guv-eu mirnae, ngaq-euq miqzaq ma laer maqaer peuq-a. Aerdov nar, Leqberkav aqghaer zawr muiq-eu mirnae, heugar jawr-eu tsawrhaq deuq Leqberkav-euq baqdanae ngaq-anr saeflar-awr eubawr mr laer aqyawf sharnoeq-eu mae. Khoernar, aqyawf khoergar ghawqmyanrni jawrkeuv laf ngae, tiqnan Pirlirtiv-euq sanqpaq Aqbirmaqlaev larghov zaq-anr nae hawdov ghae ngae, irtsav aqyawf-euq miqzaq Leqberkav-anr toeqciv luf-eu gar yamawr-euq mae. Arlawq teumirnae, irtsav Geqlar meuq-anr Irjirtuv maqir-eu mirnae Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu yawmuiq mae de. Aerkhawf, tsawrhaqzaq heu iqbax tiqjeq maqmr nga laer-a yaeflar nar, yawqjeq yawqpar mrnya nga laer teu arlawq. Hae, iqbax khoermaq maqmr-aq, Irjirtuv maqir-a. Aerkhawf ni-eu, gar aqjeq mr nga aernar, aqyawf miqzaq ardzaeq muiq mirnae-euq, aqyawf-anr saef-anr nae sheuqgeuf lar-eu jeq nga laer mirnae, heu-aq, ngaq-euq miqzaq maqngeur, ngaq dmrma le laer aer caw ngaq arlawq. Ghoe, tov gar danqdzaq-ir nanr paq ngaq laf arlawq. Tov gar taq danqdzaq-ir bur de. Ngar nar yawqghaq yawqbo heulof-aer gar-awq danqdzaq-ir ma laer aer-eu jeq nya. Aqli-or, irtsav lof-aer taqdoer ler de. Arlawq, hae, aqyawf, ngar ngaq-euq miqzaq-eu gharduq yashir nar shir peuq ma laer aer cae. Ngaq-euq miqzaq baqdanae yashir nga. Ngaq-euq miqzaq maqngeur laer aer-eu teu arlawq. Arnav jawf nga, arnav nae doer nga teu arlawq. Hae heu uqshoe hawr Miqyaer aqyawf nae jawr guiqlanq bif ma aer-eu nymr pov-aq, aqjeq baqdanae heulof aer-a laer. Guv-eu mirnae, guv-eu teu-aq doer gar nae-aq, guv-eu teu-aq khaeq-awr khav-eu jeq pyeuf-a. Guv-eu jeq-anr nar gaq-eu jeq caev byov-a laer aertaq. Aerkhawf gaq-eu jeq urle nar, guv-eu jeq dov-ir mae laer. Aqmeq. Hae teungae-aq, guv-eu jeq-anr byanlar taq-awr gaq-eu jeq caev byov shawr. Arlawq gaq-eu jeq maqpar-anr mir, Miqyaer gaq-awr aqyawf miqzaq-anr gaq lawnmr-aq, heulof maqaer-a. Nar aer-awr nae, nar sanqpaq Aqbirmaqlaev ghaq, Aqbirmaqlaev teu-aq, khoerjeq Pirlirtiv-euq sanqpaq-euq tsawrmyanr nga. Irjirtuv-euq sanqpaq nar aqjeq laer kur-a? Paqlawr. Lormav sanqpaq nar aqjeq laer kur-a? Heqlor. Nar Pirlirtiv-euq sanqpaq nar Aqbirmaqlaev laer kur nga. Arlawq teumirnae, heu Aqbirmaqlaev arlawq aqyawf nymr gor tsovtaq-euq mirnae, irtsav Leqberkav-anr aqjox toeqciv maeqsiq lawr. Maernmr hawr dmrma toeqciv lof maqngeur-eu, miqzaq khaqdzerzaq toeqciv lof toeqciv ngaq lawr. Ardzaeq-aer taqciv tavnav ga de. Aerkhawf ni-eu, aqnyir dmrma maqngeur-eu, maeqshaw shaw-eu jeq nga lawr arlawq. Khaqdzerzaq, zaqmiqzaq-anr maeqshaw shaw nya mae laq? Yawmuiq nga teu arlawq de, yawdoer laer maqaer taq, toeqciv-a laer aertaq-eu taef-a. Aqdui teu, khaqdzerzaq miqzaq nga laer hawdov ngaq sanqpaq Aqbirmaqlaev nae. Aerkhawf aqyawf jaqmyawf myawf nga laer nuima maqsar ni ghae ler-aq. Ardanqbae sanqbof deuvma 26 deuvzaq ghoe. Khoernar, Aqbirmaqlaev irtsav-anr kurlaf-awr narhaq-eu, Nawr beu, aqyawf aqdir ma-aer nawq-euq miqzaq pyeuf-eu khawf, aqjeq mirnae aqyawf-aq ngaq-euq dmrma ma laer aer-eu le. Khoerngae, irtsav aqyawf-anr aer-eu, Ngar aqyawf-aq aqgeu baqdanae maqya shir paq-aer aer-euq ma. Khoerngae, Aqbirmaqlaev aer-eu, Nawr ngamaf-anr aqjeq janrnaeq laf-eu le? Uicuiv maqngeur lawnmr-aq, tsawrhaq tiq ghaq na nawq-euq miqzaq naeq-aer yuf taf-awr, ngamaf-euq khoertav yawbanq yawlaeq jeq keuvle law hawr nga. Khoerngae, Aqbirmaqlaev tsawrhaq dawqtawvluf-anr dawq heulof-aer bif-euq mae. Tsawrhaq heughaq-anr hawr-eu aqyawf-euq miqzaq-anr toeqciv-eu tsawrhaq yashir taef-a. Teumirnae, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq nae bidaeq nga irtsav. Daqgar lar paq-aer, shafdawr lar paq-aer, or, tiqpov navnav, heugar arhuba nymq-anr maqpar arjanr ma. Zaq heugar smrkhoeq khoeq-ir-awr nae, heugar aerlar le. Nawmaf Miqyaer garkawv maeq-eu maqngeur laq, Miqyaer zaq ma laer aer-eu maqngeur laq, tov smrkhoeq khoeq nga laer, khoer baqda dov-awr nae khawf can nga laer aer-eu teu-ir. Daqgar laer, mirtsaq-anr marboe boe-awr nae jeq byov paq-aer, arjir ngeur lawnmr zawq byov paq-aer, hae, irtsav jir mrbanq-eu mirnae, Miqyaer-euq tsawrmyanr cawv-awr, Miqyaer-euq zaq khawf heulof mr ma-iq laer, arlawq, dzeurlaf ngae-awq ghawqloeni. Aerkhawf nymq-anr heu taef pyeuf-ir taq-anr nae, arlawq, ghawqshaq shaq-aer hae, heupov-aq, irtsav mrlaeq mae. Nawr mrlaeq haw ma laq? Mrlaeq haw ma laer maqaer dov peuq nya le. Laer ngar aer, ngar narhaq, laer maqmr laeq haw-eu tsawrhaq aqlaf baqdir sher, maqbaf-eu tsaq mae. Uqshoe nawr maqlaeq laer baf le laf le-or. Uqduq pyav le laf, uqduq pyav nar tiqjeq maqnga. Maqmr laeq haw-a laer aer lawnmr-aq, mrlaeq-eu taef-aer maqgha jaqmyawf myawf laer par ghae nga aer ma. Ngar mrlaeq haw ma aer sher. Nawq-euq gardzer jawr ghaq jir mrlaeq haw ma laer aer mir-a laq? Tawr mar-iq, nawr taef mrlaeq haw maqngeur nga arlawq. Hello. Teumirnae nawr taef mrlaeq haw maqngeur mirnae, teunav nar-aq, laeqbymr tawv-awr nae muiqlar parlar-awq. Aqmeq. Laeq-eu ir-eu gar nae dzawgeuf-awq. Nawr khawf laeq-ir ma, aqcawq laeq-ir gar beu teunav nar taqdar naeq lawq lawr. Hello. Teumirnae laeq-ir-eu gar nae dzawgeuf-awr nae muiqlar parlar nar, laqkhaq caer mae. Laeq-ir gar nae dzawgeuf nar, guiqlanq par za khof mae. Aqmeq. De, aqjeq ghae mrlaeq nga laer Ardanqbae sanqbof deuvma 26 deuvzaq 7 tiq nyiq smr, aqyawf guv-eu mirnae ngaq-euq miqzaq ma laer maqaer peuq-a. Guv-eu teumae myaqmyaq ni-aq, naef saqdaq teu zmq-awr nae aqdui-anr bimr laeq naeqlaf-eu, iqbax bimr naeqlaf-eu, hae laeq-ir haw-euq tsawrhaq tsawrtsov-aq, aqdaq hawr iqbax laeq-ir haw mae laq? Yarkmr khoermirnae bi taedov-eu mae arlawq. Nawr-aq jir laeq-ir haw-aq de. Aqjir baqdawr yaef-awr nae nermyawv nae ga laer taq nar, aqyawf li mawr-eu ghaq cawba naeq-eu mirnae, yaqkhaer yaq-eu khawf par keuvle-aq siq arlawq. Nar, Aqbyaqhaq mrlaeq haw mae laq? Aqbyaqhaq mar ngar dzaeq tiqpov taef-aer maqngeur, nyiq pov par myawf-aq. Irjirtuv sanqpaq-anr khawf myawf-awr nae Aqbirmaqlaev-anr myawf-eu mirnae, aerkhawf irtsav maqgar siq, Aqbirmaqlaev-anr taef-aer myawf-eu mirnae, Yaqkov khawf mrlaeq mae de ya dzaw ma-ir. Nar Morseq jir mrlaeq haw mae laq? Mrlaeq haw mae. Tsawrhaq saef hawr, Daqbir jir aqcawq miqzaq gheu ka-awr, khaqdzerzaq-anr saef-awr arlawq, Miqyaer aerdawq maqgaq ler-aer nargawr ghawqmyani par keuvle-aq siq. Pawrluv khawf mrlaeq haw-aq de. Beqtuvluv jir mrlaeq haw mae. Nawr lawr nae mrlaeq haw-eu deuq aqlaf baqdir sher. Smrkhoeq tanrjoe-eu gar uiq law nga lawr. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer, aer gar, iqbaxzaq par myaqlar ngaq le, uqshawq-awr tiq ghaq tae jawr. Aerkhawf tiqjeq maqngeur, gar nae dzawgeuf-eu nae taqpar mrlaeq bur de, li de. Laeq-ir mae, laeq-ir nya nya. Aerkhawf laeq-ir gar nae laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq-awr nae dzawgeuf kar-eu. Aqmeq. Hae, guv-eu jeq-anr aqjox deuv ghaq nya laf? Aqjeq mirnae aernar, guv-eu teu iqbax bimr naeqlaf. Guv-eu jeq-anr gaq-eu jeq nae deuv ghaq-awq laer aertaq haeq gar, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 19 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov-eu mae. Guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan-a siq. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-eu ma. Aqmeq. Daeq teumirnae, Irtsav gaq-eu jeq Miqyaer-anr gaq lawnmr-aq, aqyawf miqzaq-anr gaq lawnmr-aq maqlaeq ir-a. Nar gaq-eu jeq maqanr-eu mirnae, guv-eu jeq anrlar-eu mirnae laeq-ir shaw-eu mae. Teumirnae guv-eu jeq-anr aqjeq nae par deuv ghaq nya la aernar, yawtsaq yawdawr nae deuv ghaq nya. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 lafkhoer aertaq, Nawr yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Yawtsaq yawdawr aqjeq aermawf-a? Yawtsaq yawdawr khoer-aq Yeqsur-anr aermawf mae. Yeqsur siqnya ngae, Yeqsur nawq-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Yawtsaq yawdawr khoer-aq Miqyaer dawq-anr aermawf-a. Yawtsaq yawdawr Miqyaer-euq dawq-anr siqnya ngae, nawq-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Aqmeq. Daef teumirnae, guv-eu jeq-anr deuv ghaq-awq. Gaq-eu jeq nae hawr-eu yawtsaq yawdawr nae hawr-eu jan-eu jeq nae deuv ghaq-awq. Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 40 lafkhoer aertaq, Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer yamawr mae. Daef Miqyaer jan-awr nae guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae, maqngaeq paq-aer ghae jeq maqngaeq, maqmr paq-aer ghae jeq maqmr, mr paq-aer ghae jeq khaqduq ni mr ghae ngae, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae arlawq. Yorsuv deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer, Miqyaer nae Yorsuv aernaeq-a, Taqguv, mrdeuv-awr nae, nuima khaqduq ni ghae-awr nae urler-awq. Kaqnaq mirtsaq deuv keuvler-awq laer. Ghaqkhaer deuvma 26 deuvzaq 9, mawrle-euq jeq nae guv-eu jeq-anr ghaqler mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar yashir law hawrkhawf, Miqyaer nae panmaeq-awr ngaq-anr mawrle-eu jeq-anr maqmr caw-aer, maqjan-aer, maqgeuf. Aqmeq. Daef Miqyaer nae panmaeq-eu jeq mawrle ngae haeq khoer mae. Nuima khaqduq ni yawmuiq jeq-anr nyaeftaeq ziftaeq nar, teumirnae teugar nae dzawgeuf kar-eu laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf-awr guiqlanq par za khofni gharduq de. Teumirnae guiqlanq tiq huiq-aer irtsav heupov myawf-eu taq nar maqpar myawf mae. Oke, dzawgeuf nyiq smr jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, Miqyaer-anr ghoe-awr mrdzaq khawf dawr nar muiqlar sanrlar-eu mae laer sher. Miqyaer-anr ghoe-awr mrdzaq khawf dawr nar muiqlar sanrlar-eu mae. มีความสุขรุ่งเรืองได้โดยพึ่งพระเจ้าและขยันทำมาหากิน arlawq. De, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 10 aertaq, smrkhoeq-aq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer lar-eu mae. Aerkhawf ngar, aqyawfmaf daef-eu jeq biza-eu uqtaf, aqyawfmaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biza-eu gharduq oe-euq ma. Naef sanqpaq smrkhoeq tanrjoe khoer ghaq mae, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer lar-eu. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-aq aqdui-anr yawdaef daef-eu khoer tiqbyan tiqlof bidaef mawf-a. Nuisar of-eu jeq bibyan mawf-a. Laqkhaq caer-eu jeq bibyan mawf-a. Nuima zifdan ghae jeq bibyan mawf-a. Aqmeq. Teumirnae aqsurghaq paw pyawq paq nya. Yeqsur paw pyawq mya. Aqmeq. Tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-anr ghoe-awr mrdzaq khawf dawr nar muiqlar sanrlar-eu mae. Khoerjeq guiqlanq za-eu guiqlanq huiq-eu muiqlar sanrlar smrmuiq yawjeq maqjeq jawrshar dov-eu maqngeur nar smrmuiq muiq-eu teu aqsurghaq navni jav-a. Miqyaer navni jav-a laf, aqdui navni jav-a laf? Miqyaer navni jav-eu. Maer Miqyaer navni jav-eu mar beu yar maqmr ni Miqyaer bimr-eu laer heulof-aer ma laf? Sanqbof maqgui ni Miqyaer nae bigui-anr nae sawf-ir-eu aer ma laf? Har? Nyiq jeq luf jav mae. Aqdui nav taef-aer khawf maqjav de. Aqdui nae yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae kakhof-eu jeq maqza nya. Nuima taqhuiq laer yawqha-euq ghaq nae zale laer taqnoeq laer Miqyaer dawq maeqtaq de. Teumirnae aqdui mr-eu dzerdzaq jav, Miqyaer mr-eu dzerdzaq jav, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr aqdui yamr-eu jeq mr ngae haeq khoer mae. Miqyaer-anr ghoe-awr yamr-eu jeq mr nar, Miqyaer bibaw biza le-eu laqkhaq bicaer lar-eu aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr aqyawf mr-eu dzerdzaq-anr aqyawf mrbyan mae. Aqmeq. De teumirnae tiqkawv lof par-aer ma hawq kawr tiq nyiq smr. Miqyaer-anr ghoe-awr mrdzaq khawf dawr nar muiqlar sanrlar-eu ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 26 deuvzaq 12-anr nae tiq nyiq smr. Khoernar, Irtsav mirkhanq khoerkhanq-anr siqyoeq saeq ngae, khoerngae khof tiq yar bymr za-euq mae. Ya've Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bif-euq mae. Khoerngae, aqyawf muiqlar sanrlar-awr, parmuiq parsanr dzaeqlar-awr luf-eu uqtaf, muiqdui sanrdui duilar-euq mae. Irtsav yawr yawrmaf deuq, mawrner mawrmaf deuq hawr-eu kuirlaf deuq khawf ghawqmyani sanr-awr jawr-eu mirnae, Pirlirtiv tsawrhaq aqyawf-anr myavnav nav-eu mae. Aqyawf-euq aqda Aqbyaqhaq daef ngae, aqyawf-euq aqda-euq kuirlaf nae duqtaq yaf-euq landuq dawqtawvluf-anr, Pirlirtiv tsawrhaq nae lavtsoeq-awr mirtsaq duqdzmr jir-euq mae. Arlawq, hae, irtsav guiqlanq huiq-eu, irtsav-anr bawle zale-eu teu, aqyawf nae taef-aer mr za-euq laf laq? Aqyawf nae taef-aer mr za-euq maqngeur, maqngeur nar aqyawf, tov nar aqyawf tiqjeq maqmr-a laq? Maqmr-euq. Ok, haeq heugar mawrlar mae. Aqdui mr-eu dzerdzaq-anr aqdui mr, Miqyaer ghoe-awr nae aqdui mr-eu dzerdzaq-anr aqdui mr nar, Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr Miqyaer mr nga laer. Aqmeq. Aqjox aertaq nga laer, khoerngae irtsav mirkhanq khoerkhanq-anr siqyoeq saer ngae, haeq heu nga. Irtsav mr-eu dzerdzaq sanqbof gui ngae sanqza nya mae. Maqgui deuq yawmyaq maqnya gar. Ok, nawr sanqbof gui mae teu siqyoeq saer, nawr yamr yashar-eu kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf teu, nawr yamr jeq teu mae, nawr siqyoeq saer-eu. Nar siqyoeq saer ngae, khoerngae khof tiqkhof lafkhoer taef-aer tiqyar myavni tiqyar bymr za-euq mae. Ghoer, aqyawf nae mr za nga arlawq. Haeq heugar taef-aer saq nar aqyawf nae mr za nga laer taef noeqpar ghae mae. Aerkhawf maqjir-a lawr, maqgui jir ni taqgui yaerbof gui ngae. Haeq gar deuvzaq 12-euq lafkhoer, Ya'we Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bif-euq mae. Hae, Miqyaer aqyawf sarjax taqtaq-eu beu, ngar nawq nae jawr nawq-anr guiqlanq bif ma. Uqshoe Miqyaer aqjeq laer aerkhof naeq-eu laer? Miqyaer ngaq nae jawr ngaq-anr guiqlanq bif mae aer sher. Miqyaer aer-eu lof-aer mr mae laq? Mr mae. Miqyaer sarjax aertaq-euq mae. Aerkhawf sarjax aertaq nga laer Miqyaer taef-aer bimr-awq laer khoerlof maqngeur. Miqyaer ngar jan ma. Nawr mr-eu dzerdzaq-anr nawr mr mae. Ngar mr-eu dzerdzaq-anr ngar mr ngae, nawr mr dzerdzaq-anr nawr mr mae. Ngaq mae, ngaq tiqkawv lof-aer ma. Ngar mr-eu dzerdzaq ngar mr ngae, nawr mr dzerdzaq nawr mr mae Miqyaer-or laer. Tiq nyiq smr. Ngar mr-eu dzerdzaq-anr ngar mr ngae, nawr mr-eu dzerdzaq-anr nawr mr mae Miqyaer-or. Aqmeq. Hae, irtsav saeq mae, aqyawf mr mae. Nar aqyawf mr-eu gar Miqyaer sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, aqcawq-eu mar-iq, 10 pir ka gar, 20 pir, irtsav ka gar mae, 1 pir ka gar, armyav pir, 100 pir, arlawq. Hae, teumirnae aqjeq aqjeq, irtsav smrmuiq muiqlar smq tiv aertaq-a de. Ardanq bae-eu tiv aqjeq nga laer, muiqlar sanrlar-euq mae. Nyiq tiv tiqtiv lawr, par muiq par sanr dzaeqlar-euq mae. Smq tiv tiqtiv lawr, muiqdui sanr duidui lar-euq mae. Haleluya! De Miqyaer guiqlanq bi keuvle mawf mae. Aqdui mr-eu dzerdzaq-anr aqdui mr nar, bimuiq bi sanrlar mawf. Muiqdzaeq sanrdzaeq larni Miqyaer guiqlanq bif mawf. Muiqdui sanr duidui larni Miqyaer guiqlanq bif mawf mae. Aqmeq. Aerkhawf aqdui mr-eu dzerdzaq-anr aqdui mr-awr nae aqdui maqmr nya-eu dzerdzaq-aq, Miqyaer-anr yaghoe-eu mae. Teumirnae haeq yawrmaf deuq mawrner deuq kuirlaf zaqkhav deuq nar aqcawq myavnav nav-eu ni, arlawq, myavnav nav-eu tsawrhaq jawr mae laq? Nawr aqcawq-anr myavnav nav mya laq? Tov nar Pirlirtiv tsawrhaq pyeuf nya le-eu nawr, Pirlirtiv tsawrhaq pyeuf, hae, irtsav ya pyeuf-eu nga nae, sanqbof dzawr gar, nuiq taer za ma-eu sawq-anr davler-awr, sawq-anr dav khoer saf-anr davler-awr, saf-anr dav khoer oeq davler-awr nae, aqkaqzaq teu arnav nar nya teu, Pirlirtiv deuq myavnav bi nav lawq. Teumirnae myavnav taq nav de, myavnav nav-eu teu aqsur ghaq-euq shaevdzeuf nga. Muir-eu deuq-eu shaevdzeuf nga, Miqyaer-anr maqghoe-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu shaevdzeuf nar. Teumirnae hae Miqyaer guiqlanq bi keuv-eu mae. Guiqlanq bi keuv-eu gar aerlaw hawrkhawf, aqyawf-euq daefzir gardzaq garkawv jav mae laq? Jav mae. Hae Pirlirtiv deuq myavnav nav-eu mirnae nuikhanr maqshir-eu mirnae, guiqlanq za-eu gar lavtsoeq-eu laer laejae-eu mae. Nawr Miqyaer-euq guiqlanq bifmawf gar lavtsoeq mawf-eu naef sanqpaq jawr-a de. Myavnav nav-anr lavtsoeq-eu tsawrhaq jawr-a de. Aerkhawf Miqyaer-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Miqyaer irtsav-anr guiqlanq bif gar tiqghaq maq lavtsoeq nya. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif gar tiqghaq maq lavtsoeq nya. Miqyaer ghoe-awr nae Miqyaer guiqlanq hageuf-awq. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-awr ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf mae laer paraer sher. Ngaq pov yawkawr kawr-aer yawkhav khav-aer tiq nyiq smr. Ok. Ugar dzer lar-euq 550 pov-aq, irnov aer saqsaq-ir de. Ok, haeqgar par guitawf-aer ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 26 deuvzaq 16-anr nae, khoerngae, Aqbirmaqlaev Irtsav-anr aernaeq-eu, Nawr ngamaf jawr-eu gar nae dov-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, ngamaf taf-aer ghaq khavdzaeq-eu nga. Khoermirnae, Irtsav khoergar nae dov-ir-awr, Geqlar ghaqlawq-anr saeqghawv ghawv-awr jawrnaq mr-euq mae. Khoernar, Irtsav aqyawf-euq aqda Aqbyaqhaq daef ngae duqtaq yaf-euq landuq khoerdeuq, Aqbyaqhaq shirdzeur-euq nar, Pirlirtiv tsawrhaq nae duqtsoeq jir-euq mirnae, Irtsav parduq pan-awr, aqyawf-euq aqda nae landuq khoerdeuq-anr khar kur-euq tsawrmyanr lof-aer par kur-euq mae. Khoer, Irtsav bi tae ngaq le arlawq. Nawr dzaeq dzeur nga. Taelar-eu teu yawdoer mae laq? Yawmuiq yawdoer aqyawf yawfjav. Yawjeq majeq nawr pawhof, pawhar dzaw nga. Pawhar dzaw-eu teu, kur nawq-anr gaq mirnae, pawhof-anr taqdav ler li-a laer aer jawr nar, gaq ghae mya laf khoer. Taqdov-ir taqdov-ir, pawhar dzaw siq bur-a laer aer-eu teu yawmuiq mae laq? Davler-awq, pawhof-anr davler-awq aer-eu teu yawdoer-a laq? Mar, Miqyaer-euq jan-eu lafkhoer bi tae-euq nar khoer-aq, yawdoer maqngeur-a. Aqmeq. Yawmuiq mae. Artiv bi gor ler-eu, aqda bi davler-eu laer teumirnae, Irtsav jir, ngaq-anr teular nga-ir, maqdaef mawrnya, yashir nga shir ma nga laer ngoer ngoer jawr mae laq? Mar-awr, pawhar dzaw jir-aq pawhof davler ma mar-ir laer aer-awr nae, Pirlirtiv tsawrhaq naeq-aer maqjawr ni, haeq Geqlar-eu ghaqlawq-anr jawr-ir-awr nae, heugar ghaqlawq-anr gar mr dzaq khawf, landuq duq-eu aernar, ไปเริ่มคริสตจักรใหม่ aermawf nga. ไปเริ่มบริษัทใหม่ aermawf nga. ไปเริ่มงานใหม่ aermawf nga. Yar yawshuif yawshuif shuif-aer mr danqbae-ir-euq laer aermawf nga. Aqjeq mirnae aernar, khoerngae yamq lafkhoer-aq, aqjeq janr khawfni landuq maqjav nar, maqdaef dzaq nya, maqmr dzaq maqkhawf dawr nya, jeqzaq yabi dawr, sanqlanq dar yaka-eu, haeqgar landuq teu-aq zawr poeq-eu, uqduq tanqnymr lof dur nga, บริษัท lof dur nga, yar lof dur nga. Arlawq ircuf maqjav nar teumirnae, haeq ircuf teu-anr taqhuiq-awr nae yawdaef daef-eu aryamq nga. Arlawq iqnan keuvni yawqjeq yawq baqdanae maqngeur, ircuf-eu baqdanae guirdeuv deuv ghawqmya gar jav de. Teumirnae arhu arnan nae ircuf heu baqdanae arlawq. Aerkhawfni haeq Miqyaer ghawqmya pov aqdui-anr bi jiv par-eu teu lawr. Yawmuiq jeq baqdanae khawf bi jiv par naeqlaf, yawdoer jeq-eu baqdanae khawf bi jiv par naeqlaf-eu khawf jav mae. Aerkhawf heupov-aq, yawmuiq jeq-eu baqdanae Irtsav-anr bi jiv par-aq arlawq. หัวข้อ tiqkawv lof tiqpov par aer kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer-anr ghoe-awr mrdzaq khawf dawr nar, muiqlar sanrlar-eu mae. Aqmeq. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 tiq nyiq smr, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu kufdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf mq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-euq Aqda-anr nae oe-euq mae. Aqmeq. De aqduimaf mrnya-eu jeq aqdui mr nar, Miqyaer-aq guiqlanq bif-eu Miqyaer mirnae, ngaq-euq ghaq, ngaq-euq yawnya, ngaq-euq zaqsiq tsawrganr baqdanae zale laer nuima maqya huiq-a de. Sanqbof dzaw-eu heugar jawr-eu heu nawq-euq yawnya, ngaq-euq yawmuiq baqdanae maqngeur-a, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae taef mae. Aqmeq. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 11 nyiq smr, ngar ghaqkhaer nuideuq dawqtawvluf-eu navmaqtser gar mr-euq ma. Aqdir aernar, ngaq nae mr-euq maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae mr-euq mae. Heu-aq ghaqkhaer Pawrluv aer nga, arlawr aqyawf Kalizaq mur myaqmyaq ni aqyawf nae bae yaf-euq mae. Yaerbof lafkhoer gui-euq khoer nar, Pawrluv nae bae-euq laer taef-aer khawf aer nya siq. Aerkhawf, aqyawf aer-eu ngar aqcawq navmaqtser mr le. Aerkhawf ngaq nae mr-eu maqngeur, Miqyaer nae mr-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ngaq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae laer aqyawf Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr nya-eu mae arlawq. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer jan-awr nae yamr mae, yabymr mae. Gawrlawrsaer deuvma 3 23 tiq nyiq smr, nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq arlawq. Sanqbof dzaw-eu khawf dzaw pyaev dzaw laer le-awq. Myawqyar mr-eu ghaqmanr manr dzaq-eu khawf, sarjax zif-eu lafkhoer nuima ghawrmawr keuv-awr tsawrhaq-anr mrnaeq-eu taef-aer maqngeur. Ngar Miqyaer-anr mrnaeq-eu le, ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur-anr mrnaeq-eu le laer nuima taq-awr nae mr-awq laer ghaq bifmawf nya. Aqjeq mirnae nar, yaerbof lafkhoer aertaq aqjeq mr khawf, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur. Yapyawr yaf-eu khawf, ห้องน้ำ jov khawf, kaqyaq ghov khawf, yarmof mof-eu khawf, Miqyaer-anr mrnaeq ma. Miqyaer-anr mrnaeq ma. Uqshoe hawmaf lawr, smrmuiq muiqlar-eu smq tiv khoer aqjeq jeq-a laer, muiqlar sanrlar-eu, nyiq tiv tiqtiv, muiqdzaeq sanrdzaeq lar-eu, smq tiv tiqtiv, muiqdui sanrdui dui lar-eu. Haleluya! Haegar yaerdawq khawqnymr heu ngar ngaq-eu daefzir lawrnaeq-awr nae uqcif nanghanr daefzir lawrnaeq-awr nae mr maqde. Aerkhawf ngar mr-eu maqngeur, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Aqmeq. Ngaq-eu cawq maqmawr ni ghawqmya khof dzeur-ir-awr nae ngar jawrgar nae lar-awr nae, gar maeqshi larkeuv nya laer maeqshi paw yawf-awr nae laer haw haw aer-a le. Nawq nae janr-euq maqngeur nga maqngeur. Ngar jir noeq ma-eu ngaq nae janr-eu maqngeur, Miqyaer nae janr-eu mae. Nar aqyawf khoerlof ngaeqpov ngaeqpov-awr jawr-a laer nawq nae janr-eu maqngeur nga maqngeur. Nawq nae janr-eu maqngeur nga maqngeur. Myav pov pov-aer mir ngaq nuima maqsar ni ghae lar nya aqjeq laer aermawf-a deuq le. Ngar aqjaq myawf myawf-awr maershuir shuir-awr smrkhoeq khoeq-awr nae laer aerlar laer ghae maqsiq nga. Nawq nae janr-eu maqngeur nga maqngeur. Nawq nae janr-eu maqngeur nga maqngeur laer haw haw khoer khoer tiqpov haw heugar tiqpov haw haw heulof-aer aer jawr-a le. Nar ngar nuima maqsar ni pyeuflar taq-euq bof. Ngaq cawq heughaq ngaq aqjeq aerlar laer ghae-a le. Nar arsaq saqlar gar hawr-eu aqyawf aer-eu, nawq nae janr-eu maqngeur nga. Miqyaer nae janr-euq nga. Miqyaer mae, Miqyaer mae. Aqmeq. Daeq khoerjeq aqdui mr-eu dzerdzaq-anr aqdui mr nar, aqdui maqmr nya-eu dzerdzaq-anr Miqyaer mrnaeq laf mae. Ok, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma nymr pov-aq, guir maqlanq-aer Miqyaer-anr taq coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer aer sher. มีความสุขในชีวิตได้โดยไม่ทะเลาะกับผู้อื่น แต่ฝากเรื่องร้ายให้กับพระเจ้า aer sher. มีความสุขในชีวิตได้โดยไม่ทะเลาะกับผู้อื่น แต่ฝากเรื่องร้ายให้กับพระเจ้า Guir maqlanq-aer Miqyaer-anr taq coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer tiqpov par aer sher. Guirlanq-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq naeq-aer dawrnaq-aer jav de. Guir aernar beu guir deuvdeuv lawr. Guir pov-eu, cae-eu, coer-eu tsawrhaq lawr, pyaer coer-eu tsawrhaq lawr. De, pyaer paq-aer, cae paq-aer tsaqlar ngae, teughaq cae coer laer-a, pyaer coer laer-a laer bi aer haw maqlaq nawr. Ngar nawq-anr maqkhanqlanr nya, nawq arcar paw jawr ghaq jov lawr maqsiq-aer le. Guir taqlanq aer sher. Guir maqlanq. Guiqlanq pyeuf ma. Laqkhaq caer-eu jeq bif ma. เป็นพร ไม่ใช่ภาระ Haeqgar Lormav deuvma 12 deuvzaq 18 lafkhoer aertaq, nawq-euq navni kharjav-eu jeq, khar ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni daef-awq. Nawq-euq navni jav nar, nawr khar ghaenya-eu lof-aer janr nae, aerkhawf tiqpov navnav, arnavni janr khawf maqtsaq maqdzoerler nya nar, aqjox ya janr la aernar haeq, irtsav Pirlirtiv tsawrhaq taelar gar cae khof maeq laq? Deuv khof maeq laq? Pyaer khof maeq laq? Maqpyaer khof ni, arlawq maeqhu paw parmawr lar mae de. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 1 aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu cae dzaq-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-eu la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer deuvcae cae-eu jeq dovlar luf-eu maqngeur-a lor. De, geufmawf-eu jeq maqza mirnae, arlawq. Teumirnae Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq, ngar Miqyaer-anr yageuf nar, yawqjeq yawqmaf yageuf khawf taq coer ma laer, guir maqlanq ni Miqyaer-anr yataq coer-a. Irtsav khoerlof-aer janr-euq mae, arlawq. Teumirnae, de, aqduimaf-euq lafkhoer geufmawf-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu taf-aer yawqjeq yawq-anr taqgeuf mawf dzaeq. Ardanqbae sanqbof deuvma 26 deuvzaq 16 tiq nyiq smr, irtsav-euq kuirlaf ghaqlawq khoerlawq-anr duq ngae, ircuf yoer-eu irbyoe duq mawr-euq mae. Aerkhawf, Geqlar meuq-anr jawr-eu jeqzaq bo-eu tsawrhaq deuq Irtsav-euq jeqzaq bo-eu tsawrhaq deuq naeq-aer caedzaq-eu lafkhoer aer-eu, Ircuf heu-aq, ngamaf-euq ircuf le. Khoermirnae, Irtsav landuq khoerduq-anr Erseq laer myanrnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf aqyawf-anr caelar-euq mae. Irtsav-euq tsawrhaq deuq landuq tiqduq parduq ngae, aqyawfmaf landuq heuduq-anr khawf par cae geufle-euq mae. Khoermirnae, Irtsav landuq heuduq-anr Sirnav laer myanrnaeq-euq mae. Arlawq, landuq duq nga. Landuq ardanqbae duq-anr Erseq laer kurnaeq nga. Erseq laer kur aqjeq ghae kurnaeq nga aernar, aqjeq laer aermawf-a laer, pyaer geuflar-eu mirnae, Nawr heu teu yawqghaq ngamaf mirtsaq-eu, nawr ngamaf-anr jaqmyawf myawf-awr nae nawq miqzaq khawf nawq-euq dmrma le laer aer-eu mirnae, nawr maqnmq haw nawr, aqyawf nae yawbanq mr khoer aqyawf-anr cantae le maeq nymr pov-aq. Nar khoermirnae nar aqyawf jir bif ma bif ma aerkhawf ngar landuq heuduq-anr tsawrmyanr-awq maeq myanr nae bif ma. Erseq laer myanr ma mar de. Pyaer-euq landuq laer kur nae yurgeuf-awq nar nymr pov-aq laer ir nae, nar parduq-ir nga. Yawqgar yawq parduq-ir khawf, teuduq jir maqbif, teuduq jir geufle laer par aer mirnae, teunav nar geufmawf nar, laer ngar tsawrmyanr-awq maeq myanr lar ma. Sirnav caelar-eu laer myanr nae, geuf-awq nar nymr pov geuf-awq. Hello, caerkhof naeq nga laq? Guirlanq mae laq? Hae heu-aq, Irtsav guir maqlanq-aer Miqyaer-anr taq coer-eu mae de. Lafpov pov khof ghaq Miqyaer mae laer nawq navni jav nar tsaqler dzoerler paq-aer janr. Aerkhaq maqtsaq maqdzoerler nar, deuv ghaq-eu yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev khoerlof lof-aer maqjanr nya gar nuinyir tsanqnyir Miqyaer-anr taq-awr hawr nae Miqyaer hawpir naeqlaf taef. Aqmeq. Miqyaer aqyawf aqdui naeq-aer jawr-awr nae guiqlanq bikeuv ma laer aertaq-euq beu. Miqyaer aqjeq laer aer-a laer, Ngar nawq naeq-aer jawr, nawq-anr guiqlanq bif mae. Miqyaer nawr aer sher, Miqyaer nawr ngaq naeq-aer jawr, ngaq-anr guiqlanq bif mae. Tiq yar pov-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer nawr ngaq naeq-aer jawr, ngaq-anr guiqlanq bif mae. Miqyaer nawr ngaq naeq-aer jawr, ngaq-anr guiqlanq bif mae. Awq, ghargar dzeurlar-euq 98 pov hawr uqshoe-aq nyiq par tiq yar 37 pov khoer, irdov nae ya aer ya de, ya aer jeq ya de. Ok, teumirnae, hae, Irtsav maqcae khof maqpyaer khof ni taq coer-eu mae. Nar Miqyaer guiqlanq bikeuv gar par haw ma. Irtsav khoergar nae pawdov ghae-awr landuq tiqduq parduq-euq mae. Aqyawfmaf landuq heuduq-anr maqpar caegeuf le-euq mirnae, aqyawf nae landuq khoerduq-anr Laeqhoqbov laer myanrnaeq-euq mae. Aqyawf aer-eu, Nymq-mr povjawr-aq, Ya'we Miqyaer aqdui-anr mirtsaq jerlov ni bifnaeq laf-euq nga. Aqdui heukhanq-anr bawle zale taef-a. Khoerngae nae nar, Irtsav Beqlar Sheqba-anr jawr-ir-euq mae. Teumirnae, aqyawfmaf jir muiqkhof naeq-eu mirnae maqdoer coer pyeuflar-euq jeq nga lawq. Caegeuf-eu khoer maqcaegeuf coer nyir pyeuflar-euq jeq nga lawq. Haeq teumae Sanqpaq Yeqsur aer-eu, bawqba armar paw taevlar nar arcar paw ciqdaq naeq sher. Bawqba tiqpov taevlar nar ngar khawf nawq-anr tiqpov taev khof nar taev taev-ir yajawr-eu khoer-aq. Teumirnae, tiqpov taevlar nar nyiq pov taev nar, bawqba nyiq ba taf maqjav gar aqgar par taev-ir-eu lawr. Aqmeq. Aermawf-aq, guir maqlanq ni maqcae khof ni, aqjeq nga Miqyaer-euq guiqlanq keuv-awr nae landuq tiqduq par duq ngae-aq, Laeqhoqbov laer aernar aqjeq aermawf nga laer, jerlov ni ghae-eu jawrduq. Haeq ngar heugar maqjawr-eu lafkhoer, ngar heugar maqzeur-eu lafkhoer, ghawqmya gar haw-ir de mirtsaq. Khoerngae-aq, heugar haw khawf maqtsaq ler, heugar haw khawf maqtsaq ler, ngar ngoer Miqyaer-or laer nawr bif ma laer aer gar dur mae laer aqjox maqbif-a laer shar-eu. Ngar nymq mr larkeuv ngae, or Miqyaer, nawr heugar maqbif naeqlaf-eu mirnae guiqlanq-eu ma. Heugar bif naeqlaf nawr heugar maqza nga teu. Aqmeq. Heugar aernar, suftiq ni ghae-a suftiq ni. Nar khoerba yarsaq jav jawr-ir mawf mya lawq nawmaf-anr. Haeq teu ma, ngar Miqyaer-anr shar-eu gar, shar-eu gar maqbif naeqlaf-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu ghawqmya jeq javle nga. Teu tiqjeq ma, mirtsaq teu, khoergar maqbi zeur naeq, heugar maqbi zeur naeq laf, khoerngae aqmyav bir dovle. Nar, ngar ngaqlizaq-eu aqma-anr maqmawr siq khoer, aqbur tiq ghaq-anr mawr nae, ngar aqyawf-anr yaler ngae aqyawf ngar maqya lar le. Ngaq nae ngoer-eu laer-a. Nar parmawr ngae-a, Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Aqjox ghae mirnae laer maqaer daef. Arlawq, aerkhawf, iqnan zataq ghaq za mirnae, or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. De, nawq nae yawshaq yadaq-eu teu Miqyaer teunav maqtser muiqdzaeq-eu jeq biza mawf-eu mirnae maqbi za naeqlaf maqngeur laq. Haleluya! Teumirnae iqnan nawq nae za mawf-eu jeq maqza gar nuima maqcawv khawf ghaq Miqyaer-anr ghoe-awr nae guir maqlanq nar, muiqdzaeq-eu jeq, muiqdzaeq-eu ghaq, muiqdzaeq-eu jawrduq Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-eu mae. Te teumirnae, Erseq-anr, caeduq-anr, Sirnav-anr, pyaeqduq-anr taqgeuf mawf-awq. Jeqloq ni ghae-eu jawrduq-anr laeqhmq bof-awr geufmawf-awq. Aqmeq. Dzeurlaf ngae khoer-aq, cae cae pyaer pyaer yashaq-eu khoer-aq, nawr haeq heugar nga laeqhmq bof laer kur-eu yaerdawq khawqnymr bijawr le mawf-eu mirnae nga. Haleluya! De teumirnae, haeq Beqlarshiqba laer aer gar jawr-ir mae laer nar, sarjax shifdzeq aernar, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jawrduq-anr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu jawrduq-anr, Miqyaer-euq dawq-anr tiqbyan ni ghoe-awr tiqbyan ni maeq-eu tiqbyan ni cantae-eu jawrduq-anr jawr-ir-euq mae laer aermawf-euq mae. Aqmeq. De teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr haeq gar shif aernar byan-eu gar aermawf-aq, sarjax aernar Miqyaer-euq dawq-anr aermawf mae. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae maqtaq gar taqjawr-ir. Miqyaer-euq dawq maqmaeq gar taqjawr-ir. Miqyaer-euq dawq-anr maqcan tae gar taqjawr-ir. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq gar jawr-ir-awq. Miqyaer-euq dawq maeq gar, Miqyaer-euq dawq-anr cantae gar cantae ghae-ir-awq. Aqmeq. Deuvzaq 24, khoerngae mir, Ya'we Miqyaer aqyawf jawr-eu gar dovle-awr aer-eu, Ngar, nawqda Aqbyaqhaq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq naeq-aer jawr-eu mirnae taqguv. Ngaq-euq kuirlaf Aqbyaqhaq-euq baqdanae ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq bimyaq bibae lar ma. Khoergar Irtsav lawrduq tiqtsanr tsov-awr, Ya'we Miqyaer tsawrmyanr kur-awr, aqyawf-euq saeqghawv ghawv-euq mae. Aqyawf-euq kuirlaf deuq khoergar landuq tiqduq tuq-eu mae. Haeqsher cae-eu landuq-anr, pyaer-eu landuq-anr nae dovle-eu nar, caekhof caekhof-eu jawrlaw nmr-aq, heugar ya oekeuv-eu jeq mae laq? Maqya oekeuv-a. Yabi khov saef-eu law maqsiq lawq. De aerkhawf ni, khoergar maqgeuf-eu mirnae Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq za mae. Hae, Miqyaer aqyawf-anr aqjeq laer paraer naeq nga laer, Ngar nawq naeq-aer jawr-eu mirnae taqguv aer sher. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae maqguv. Aqjeq laer? Aqjeq laer? Haleluya! Nawr maqguv nar iqbax maqmr ir-a. Nawr Miqyaer naeq-aer jawr mae laer siqduq nar nawr maqguv-a. Nawr maqguv nar iqbax maqmr ir-a. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer-anr cantae-awq. Haeqgar nae dzawgeuf ma. Guir maqlanq-aer Miqyaer-anr taqcoer-eu tsawrhaq-anr guiqlanq huiq-eu mae. Hae, guirdeuv deuv paq-aer tsaqlar-euq aqgeu gar laer, Erseq laer aernar, pyaer-eu landuq, Sirnav aernar, cae-eu landuq, haeqgar nae oedov-euq mirnae laeqhmq pov jawrduq jerlov ni ghae-eu landuq duq-awr nae yajawr-eu mae arlawq. Beqlarshiqba sarjax shifjeq-eu jawrduq-anr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu jawrduq-anr, Geqlar jawr-eu jawrpaq-aer ghae gar, jawrpaq-aer tsaq-eu, jawr-eu tsaq-eu jawrduq-anr yajawr-eu mae arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 18 tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr. Nawq-euq navni kharjav-eu jeq kharghae nya-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni daef-awq. Dawqdaq deuvma 26 deuvzaq 4 aer-eu, aqdzawq argan-anr aqyawf khardzawq khargan-eu lof-aer taq aer khofnaeq maqngeur nar, nawr khawf aqyawf lof-aer durlar nya-eu mae. De, aqdzawq argan-anr maqcae khofni maqpyaer khofni can-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq keuv-euq mae arlawq. Hae iqnan de guir taqlanq, nargawr taqbi parbi myaq dzaeqlar. Arsaq saq-eu jeq ir ma de dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq, Miqyaer khawf tsawrhaq khawf ghoer mr-eu daefzir-aq guiqlanq huiq-eu mae laer sher. Miqyaer khawf tsawrhaq khawf ghoer mr-eu daefzir-aq guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขโดยการเป็นคนที่พระเจ้าและมนุษย์โปรดปราน arlawq. Hae Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir-anr aerkeuv taq Lurkaf deuvma 2 deuvzaq 52 lafkhoer, Yeqsur-aq zaqsiq tsawrganr hawr-eu mawrdo huiqlar-awr, Miqyaer khawf tsawrhaq khawf aqyawf-anr ghoer mr-eu mae. De, aqdui Miqyaer ghoer mr-eu tsawrhaq bipyeuf mawf mir-a. Arlawq, tiqghaq tirghaq ghoer mr-eu tsawrhaq bipyeuf mawf mir-a. Aqdui tiqghaq tirghaq ghoer aqjox mrnya la aernar, uircawq-eu ngaq-anr ghoer uir naeqlaf, ghoer mr naeqlaf jeq, uircawq naeqlaf. Ok, haeq teu mae. Nar, nawq nae uircawq-eu tsawrhaq nawq-anr uircawq khof lar mae laq? Maq uircawq khof lar-eu. Uircawq maqngeur mrtanr naeq-eu paqnya-iq. Mrtanr naeq nar nawq mrtanr naeq-a de, khoer mae guirlanq-eu, guirlanq-eu maqngeur ghoer mr-eu tsawrhaq pyeuf laer sher. Nar laftsaf tsaf-eu, laftsaf tsaf naeq sher nawq arcar paw yamar jawr janr-eu, laftsaf tsaf-eu teu ghoer mr-eu jeq pyeuf mae. Nar aqjox par ghoer par mrnya la aernar, dawqcawq puq, arlawq, khaqlor, dawqmuiq ngaeq-eu, nawq-eu paerkhanq teu kar nawq-anr zawr tsaqler nga aernaeq sher. Nawr uir ngae zawr tsaqler nga. Hae, nar lafsawq bif-eu, arlawq, de lafsawq bif-eu haeq heu mae. Tiqghaq tirghaq ghoer mr-eu, ghoer mr-eu tsawrhaq ghoer mr-eu jeq za-eu mae laer sher. Aqcawq-anr ghoer mr-eu tsawrhaq aqcawq ghoer mr-eu mae. De teumirnae nawr aqcawq nae ghoer bimr mawf nar, haeq heu ngaq jeq heu mr dzaw hawsher. Ardanqbae oeq dziq-aq pyur tiq baf-iq maqjir gar ghoer mr-eu jeq zanya-eu garma de. Lafsawq teu khawf yajir laer taef khawf maqngeur. Teumirnae nawr ghoer mr-eu tsawrhaq pyeuf mawf mya laq? Yamr dzaw-a. Nar Miqyaer-anr ghoer aqjox mr nya la? Miqyaer-anr ghoer aqjox mr lar nya la aernar, guiqlanq shar-eu heu Miqyaer-anr ghoer mr ma. Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaq ma de. Yaerdawq gui-eu, yaerdawq narhaq-eu heu khawf Miqyaer-anr gaq ma aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu, aqlaf baqdir sher aqlaf tsof-eu tsawrhaq deuq. Ok. Aqlaf baqdir ngaq maeqnan shar dzaq de. Iqnan nae nar, ngar aqlaf tsof-eu heu Miqyaer-anr ghoer mr ma. Miqyaer-anr jaceuq ngae, aqlaf baqdir-awr nae jaceuq ma. Maqbaqdir nar, cuf cuf cuf. Nymr nymr, khoerjeq Miqyaer-aq maqaer-a. Ngar aer le, aqgeu ghaq maqbaqdir nga, mrshawq-aq maqyurkhof mawf-eu mirnae maqhaw le. Aqkar nar aqhaw le de, aqsur aqlaf maqbaqdir nga laer aqlaf yurkhof. Ur lar mir-a. Teumirnae Miqyaer-anr ghoer mrnya nga laq laer haw-eu arlawq arcuiv, iqnan, garpaw jawr-eu deuq-anr, iqnan ghawqmya ghaq tsawrtsir maqtsir-a ler aqlaf tersar. Lafkhawf tiqpov taev naeq sher paw jawr-eu deuq-anr aqsur ghaq lawq. Aqbur deuq jir de, dzawrmuiq mae. Nar, haeq bif-awr damq-eu, Miqyaer-anr bif-awr damq-eu heu khawf Miqyaer-anr ghoer mr-eu jeq pyeuf. Sarkir kamq teu khawf Miqyaer-anr ghoer mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Heulof ghoe-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghoer mr taef-a laq? Haeq heudeuq mr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq aqcawq-anr ghoer mr taef-aer maqngeur, Miqyaer-anr ghoer mr-eu mirnae, Miqyaer khawf aqyawf-anr ghoer mr-awr, aqcawq khawf aqyawf-anr ghoer mr-eu mae. Aqmeq. Haeq tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Khoerngae, aqbir maqlaev aqyawf-euq ghoercawq aqhurza hawr-eu aqyawf-euq guirmaf-euq dzoeqsanr Pirkorlav sheuq-awr, Geqlar meuq-anr nae Irtsav jawr-eu gar oe-euq mae. Khoerngae, Irtsav aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr byae-awr, ngaq-anr nawmaf-euq maeqshi nae taedzae naeqlaf-eu garnae, aqjeq mirnae ngar jawr-eu gar par oe-euq le. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Ya'we Miqyaer nawq naeq-aer jawrluf-eu gar ngamaf-anr byacaevni mawrlar-eu mir-a. Khoermirnae, ngamaf heulof-aer aer-euq ma. Nawr hawr-eu ngamaf aqdui-euq yawkaq kamq-awr, ngamaf nawq naeq-aer dawqma sarjax dzaqtaf ma laer heulof-aer aer-euq ma. Teumirnae, aqyawf-anr taedzae-eu tsawrhaq, aqyawf-anr byae-eu tsawrhaq, aqyawf-anr yaeqbawq aer-eu Aqbirmaqlaev hawr-eu Pirlirtiv tsawrhaq deuq aqyawf jawrgar oe-awr nae par tae le-euq nga laq? Guirdeuv deuv le-euq nga laq? Maqngeur-a. Or, Miqyaer nawq naeq-aer jawr nae nawq-anr guiqlanq bif nga. Nawq naeq-aer jawr nae Miqyaer guiqlanq bif-eu mirnae, nawmaf ngamaf-anr taqdeuv lar de, ngamaf nawmaf-anr maqdeuv. De, nymrpov-aq aqyawf-anr yawzeu baw Miqyaer guiqlanq keuv-eu mirnae lawr haeq teu mae. Miqyaer arlawq uqshoe aqduimaf aer-eu lof-aer maqguir maqdeuvni Miqyaer-euq guiqlanq keuvle-euq haeq heu pov-aq aqjeq nga laer, arsaq saqlar ngae-aq, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yamawr-euq mae. Arlawq Miqyaer-anr ghoe mr-eu mirnae, aqcawq-anr ghoe mr-eu mirnae, Miqyaer-anr maqcae-eu mirnae, aqcawq-anr maqcae-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq khawf za-awr nae, aqcawq khawf nuikhanr shir-eu mae. Haegar arsaq saq-ir tsaev-eu tiqpov peugeuf ma tiq smr. Ngamaf nawq-anr coeqler civler-eu tiqjeq-iq maqjanr naeq-aer, yawmuiq jeq taef-aer janrnaeq-eu uqtaf, nawq-anr nuima sar-eu lafkhoer bidov le-euq lof-aer, nawr khawf ngamaf-anr coeqlar civlar-eu jeq taqjanr naeqlaf. Nymq-mr Ya'we Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifluf-eu nga. Khoerngae, Irtsav aqyawfmaf-anr hawqbyawr lawrnaeq-awr, aqyawfmaf dzaq-awr dawr-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf uqshawq yawnaf-aer tur-awr, tiq ghaq tirghaq kamq-eu mae. Khoerngae, Irtsav aqyawfmaf-anr bighof davler-awr, aqyawfmaf nuima sarlaevni aqyawf-anr ghawq-ir-euq mae. Khoerngae nan, Irtsav-euq kuirlaf deuq lar-awr aer-eu, Ngamaf ircuf-eu landuq duqmawr-euq ma. Irtsav landuq khoerdeuq-anr Sheqba laer kur-awr, iqnan keuvni meuq khoermeuq-eu tsawrmyanr Beqlar Sheqba laer mae. Beqlar Sheqba aernar, sarjax shifjeq jawrduq laer mawf-a. Haeq teumirnae, Miqyaer guiqlanq bikeuv-awr Miqyaer ghoer mr-eu taef-aer maqngeur, tsawrhaq deuq khawf ghoer mrlar-euq mae. De, nawr aqjeq laer aqcawq-anr maqdeuv khof maqcae khof nar, Miqyaer-anr taqcoe nar, Miqyaer guiqlanq za-awr aqjeq laer Miqyaer khawf ghoer mr-awr tsawrhaq khawf ghoer mr nar, guiqlanq huiq-awr laqkhaq caer-eu mae. Haegar Miqyaer khawf tsawrhaq khawf ghoer mr-eu daefzir-aq guiqlanq huiq-eu mae laer aer sheq. Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 5 aer-eu, Nawq nae ngaq-anr muir-eu deuq-euq maeqshi, ngaq-euq gharduq hawqjeq shardanr naeqlaf-euq mae. Nawr ngaq-euq uqduq-anr tsir shaevdav naeqlaf-awr, ngaq-euq khmqmaq byankhar luf-eu mae. Haeq teumae, Miqyaer ghoer mr-eu tsawrhaq, arlawq, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq khawfni aqjeq laer, Miqyaer-euq guiqlanq bi keuvle nga. Nawq-aq Miqyaer-euq guiqlanq keuvle nga. Miqyaer nawq nae jawr nga. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif nga laer bi aer-eu mae. Irtsav arlawq. Teumirnae nawq-eu daefzir teu Miqyaer-anr ghoer mr ma laq nawr? Nawr aqcawq-anr ghoer mr ma laq? Nawr aqcawq-anr ghoer mr nar, aqcawq nawq-anr ghoer mr-awr, nawr Miqyaer-anr ghoer mr nar, Miqyaer nawq-anr ghoer mr mae de. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 7 tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-euq garma-anr nuikhanr shir nar, aqyawf-anr muir-eu deuq khawf, aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni janrnaeq-eu mae. Muir-eu tsawrhaq khawf, aqyawf-anr tsaqlar dzoerlar ni aqyawf janr-eu beu de. Nawr aqdir aqmar Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer jan nar, haeq heu ngar iqnan sarkir kamq-anr aryamq maqjav nga ngeur lawnmr-a. Aerma, ngaq-anr iqbax taq-eu sanqbof bof-awr nae ngaq-anr ja doer-eu jeq jer laer-eu tsawrhaq iqnan cawqcawq lar-awr nae ngaq-anr par jawrba naeqlaf-a siq. Khoergaq ma laer aer-eu deuq navmaqtser par jawrba naeqlaf gar par yamawr-a siq. Aqgeu deuq-anr laer Miqyaer nuikhanr shir nar, aqyawf garma can gar Miqyaer nuikhanr shir nar, aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq deuq khawf aqyawf-anr tsaqler dzoerler-awr nae aqyawf-anr bi cawba lar mae. Ngaq-anr aer doer haw-eu tsawrhaq khawf ngaq-anr iqnan bifnaeq laf damq naeqlaf gar par yamawr-a siq. Haeq teunae Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, aqmeq. Miqyaer-anr ghoer mr nar, 3 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1 nyiq smr, Ngar zawr-aer gaq-eu cawq-or, nawr saflar paw bawle zale luf-eu lof-aer, yawqdzer dzaq-anr navluf bawle zale-awr, yawmuiq jawrshar dovni ngar guiqlanq sharluf-eu ma. Teumirnae saflar paw Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu yawmuiq nar, guiqlanq saflar paw bawle zale nar, yawqdzer dzaq-anr navluf aqcawq naeq-aer cawqtsaf-eu khawf, mrdzaq khawf dawr-eu khawf, hawr nae mawrdo jawrshar dov-eu khawf, aqmeq. Ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar Miqyaer gaq-eu mirnae, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer siqnya-eu mirnae, yawqdzer dzaq-anr navluf Miqyaer guiqlanq bi keuv naeqlaf-awr, mawrdo yawtsur nga laer-aq jawrshar dov le. Aqmeq. Yawjae tiq ghaq navnav aer-a, nawr bo tsur lar ngaq-aer, nawr narsaq saq-eu aqmyan le aernar, mirnan nan jawr-aer aer-a. Ngaq narhaq lar, nawr lawr nae narsaq saq-eu aqmyan le nar, ba maqpar noeqkeuv coer nya. Aqmeq. De, guiqlanq huiq-eu Irtsav-euq daefzir aer sher. dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawr. Dzawgeuf-eu tiq aqjeq-a, Miqyaer-euq dawq-anr jan nar guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขในชีวิตได้โดยการเชื่อฟังพระเจ้า Dzawgeuf nyiq, laeq-ir-euq garnae dzawgeuf nar guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขในชีวิตได้โดยเรียนรู้จากความผิดพลาด Dzawgeuf smr, Miqyaer-anr ghoe-awr mrdzaq khawf dawr nar muiqlar sanrlar-eu mae. มีความสุขรุ่งเรืองได้โดยพึ่งพระเจ้า และขยันทำมาหากิน Dzawgeuf oeq, guir maqlanq-aer Miqyaer-anr taq coer nar guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขในชีวิตได้โดยไม่ทะเลาะกับผู้อื่น แต่ฝากเรื่องร้ายให้กับพระเจ้า Dzawgeuf ngaq, Miqyaer khawf tsawrhaq khawf ghoer mr nar guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขโดยการเป็นที่พระเจ้าและมนุษย์โปรดปราน Guiqlanq shar ma. Or, Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Irtsav guiqlanq huiq-eu irtsav-euq daefzir-anr nae ngaq ha tiqkawv lof-aer dzaw nae, ngaq ha-euq daefzir khawf dzawgeuf mawf mir-a de. Heugar jawr-eu deuq maqaer, online pawnae hawluf-eu deuq maqaer, iqnan nawq-eu dawq yagaq nar, guiqlanq huiq-eu irtsav-euq daefzir taef-aer maqngeur. Guiqlanq huiq-eu aqyawf ghaq-euq aqyawf-euq daefzir, irtsav lof-aer bidaef poeq bidaef muiq-awr laqkhaq caertav nuisar of guiqlanq za-eu daefzir bipyeuf lawq, nawq-eu guiqlanq bikeuv lawq. Aqda-or, yawqghaq navluf-eu khoertav nawq-eu guiqlanq bikeuv lawq. Nawq-euq sarjax aertaq-eu khoer bibyan lar lawr. Nawr ngaq ha-anr aertaq-euq mae. Ngaq ha naeq-aer jawr ngaq ha-anr guiqlanq bif ma. Nawr ngaq ha naeq-aer jawr-eu mirnae ngaq ha guvkhar maqza laer. Miqyaer-or, nawr ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar guiqlanq za ma. Nawr ngaq naeq-aer jawr mirnae ngar maqguv laer nuima khaqduq ni nuima zifdan ni jannya ni aqyawf-anr ghaq aqyawf nawr guiqlanq bikeuv lawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.